Pemirsa, 1.220 rumah warga di 7 kecamatan di Kabupaten Magelang mengalami kerusakan akibat diterjang angin kencang pada Ahad dan Senin lalu. BPBD bersama berbagai unsur relawan termasuk SAR Majelis Tafsir Al-Quran segera bertindak melaksanakan giat operasi membuka akses jalan, mengirim bantuan air bersih, logistik, serta mendirikan dapur umum untuk warga. Angin kencang yang menerjang Kabupaten Magelang selama 2 hari, Ahad dan Senin lalu, mengakibatkan 1.220 rumah warga mengalami kerusakan. Terdapat 1.448 unit rumah yang mengalami kerusakan ringan. 56 unit mengalami rusak sedang, 16 unit mengalami rusak berat. Angin kencang menerjang 7 kecamatan di Kabupaten Magelang, meliputi Kecamatan Pakis, Sawangan, Kajoran, Ngablak, Tegalrejo, Serumbung, dan Dukun. Dari ketujuh wilayah ini, kerusakan paling parah menimpa rumah warga di Kecamatan Pakis. Melihat kondisi ini, BPBD bersama berbagai unsur relawan termasuk SAR MTA segera bertindak melaksanakan kegiatan operasi membuka akses jalan, mengirimkan bantuan air bersih, logistik, serta mendirikan dapur umum untuk warga. Kepala Bidang Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Kabupaten Magelang, Jayadi Imam Nugroho mengatakan, para pengungsi sudah dapat meninggalkan tempat pengungsian dan kembali ke rumah masing-masing. Pihaknya berharap posko pengungsian dapat segera ditutup dan aktivitas warga dapat segera kembali normal. Pengungsian juga ada, sempat kemudian kurang lebih sekitar 2.000 pengungsi. Hari ini alhamdulillah para pengungsi sudah bisa meninggalkan tempat pengungsian masing-masing dan sudah bisa kembali ke tempat tinggal masing-masing. Insya Allah untuk posko mudah-mudahan 1 hari ke depan sudah kita bisa tutup sehingga aktivitas bisa berjalan kembali normal, tinggal pemulihan pasca bencana. Kontributor Magelang, Jawa Tengah, Adi Purwanto dan Fatkur Rahman melaporkan.